kênek ra viraşta. Qerbûn rehmê tu. Labelê mi çita ti ena kênî kutik eşta zerrê kê mi. Ena di serra şima zewjî, şima hema newi ra şi mobîlya gîn. Serê şima newi ya, mobîlya şima newi ya. Ya va se tikîn, hina na va se tikîn. Exo parçik, dayê, he heş, dayê, hele heş. Ma eşî ya mobîlya gîn. Ena zaf ti kena derg, îna niben ha. Wella îna niben. Xalet zaf derg nî. Ay dayê, hele bine vinder. Ti ka vuna se? Tafin ser cîr tu. Ti axin buyr, paxin bivirîş. Selam aleyküm. Aleyküm selam, şima xeyr ome. Xeyr mîyûn dir. Ma semê mobîlya omê. Demo mobîl mi ma hanîya da, diyar da. Ha, diyar, mobîl ci. Xalê dewî. Ina kênê kutik herê ma bi. Ho. Dere bi sêr vera şelaj mi ra. Dimuya pîs. Ay tara şî. Ey tara xalê. Hop, zaf rind. Xalê, îta ruş, xalê. Bo, uca de. In zaf kon, newî çin? Piyê newi ome. In ho qey? Day! De bun qirnalê tu, de tez bî bunci. De bun ban zaf rind, de bunci. Dayê va ziqum e. Heh. Zerro pir mobilya, şima kis çon bi mobilya kî? He? Oy, oy, ina çonqela pîs ma dimûydî û sîna. Rê tu xapit art mobilya kî. Ay dayê, in zaf hol. Oy, qerbon rehmet. O Fatma ya tira weşîya şu, qala tînanî. Dewir, gunako. Qerbon Allah tu bana tewir. Dewir, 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 ma veng çelmiş o. Tito! Ele nat, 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 nat. Tito, en çend ponat? Xalê, ena ma xwu new zewcî, ti çi qarişinon bena? Çaxin çend ponat, me haş çend ponat e dono. 12. 12 çita? Mîlad. Ah! Uy, ki bu evin şiyara. Ana tireysena? Ha, ana. Ana pîr pîya 12 qurîş nîkena. 12 mîlad çito? Hele bun tip xwu ra. Hama qaldik. Day. Day, qirbina Allay şima bena. Bo şar xerîb o îtya, şima ma rezîl ken, îna mekîn. Qawet îna nîyê. Ez a keno. Ya de yê bûn. Weşe. Weşe tara. Akoy talayê. To, hele bî, bî, tabî, tabî, tabî. Koş be, koş be, koş be. Taxim to en ercon kum yo mir ay vaj. O en çendî kum? O 8 milyar. Ha, tamam. Ve bîta, bîta. Aday, vaj. E, wazan wanı. Eme. E. Day, day, en şeş hol ser o îdîya. Wala en beseke. Şş, heş. Şima hîngî qeyda. Day, ma serîna koyim, ti îdîya nikoyna? Ha, ti qey ma at? Tu ra nêvîtiya. Ew me. Bi hazar dörin tira va, wa dayê ti nîyer. Üf. Ti vuna wa dayê min yor, dayê mîz vuna wa ti nîyê. Exu deke çanê. Mîz guna. Day. Day, qirbina Allay tu bena per bid, lez ma bîşu maşîn do ma kot, erê qala tîna nîyê. Îngî. Erê, in hot serre îtya çep nigirot, eyn ber pêsek. Qala tîna. Oy, emir şima kinê, boş şima mirad. Wese! Ro lez, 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 qirbina Allay tu bî, lez bî, mayno bî, şu çenekî. 12 milyarî? E. Tamam, îno bî, îno bî bu mar. Heh. Oy, waka vêv vêv vên, wa mendik pere bidin. Beyefendi, revîtiya. Ina mobilya çi wext yena? Ma siva şawên ki şima. E, tamam. Oy, qerbon rehmetî. Ha, boy. Na cinya tarda. Nizana qisey bik. Day tu di qurîş perû de tîn kî mar kena zindû, Allah mar yo bêr xêra. Hatê, dadî, hay maşallah. Oy cinêk, oy xerdin û xelas barê çinê. Oy o mêvana ergin lî tu bişî. Oy. Hito ma şi. Ma şi xalê. Dayê ta yena? Vay vinderî. Bî, bî lez. Hadi xatir şima. Overe, bol